Bakalım bunlar mı? Buyur abi. Bak şu sana açacak bak geri kaçar. Soluması biraz hızlı giriyor şu. Ara ara hızlı soluyor. Bak gördün mü? Zaten ağızda hafiften köpürmüş şey de. Gerçi bir şey mi verdiniz? Bir şey mi emdi diyeceğim de emmez bu kocaman. Ne gibi? Bağlama imkanımız var mı? Onu mu? Bağlarız ya. Buzağlarda enzootik pnevmoni var, akciğer şeyi de. Nasıl? Enzootik pnevmoni var, akciğer şeyi var, hastalığı var. Buzağlarda. Buzağlarda ya. Buzağlarda Genel işte her tarafta. de onlara Ara ara öksürüyorlar. mevsimsel değişikliğe bağlı. Valla bağlayalım, vuruverelim abi bir de bakalım o gerekirse o kadar. Ben bir üzerimi değiştireyim. Ciğerleri falan dinleyelim de. Bunlar Ciğerler dinleyelim abi. aldığın simenterler değil mi? Evet abi aldım. Nereden geldiydi? Bursa'dan mı geldi? İstanbul'dan ha. Avrupa yakası. Avrupa yakası. kaç liraya aldıydın bunları? Valla abi nakliye ile beraber 4 lira geldi. 4.000 liraya geldi diyor. 10 4'er bin liraya. Aynen. Ya güzelmiş, tipleri güzelmiş. Güzel ya. Plek cinsi bunlar. Gel bakayım. Bir dinleyelim ciğerleri. Her yerde böyle buzağlarda sıkıntı var şimdi. Öksürük möksürük. Kuzularda da var gerçi ya. Birden hava değişiyor. Evet. Hava dengesiz. Rüzgar da felaket. İçeride cereyan yapacak bir yer de yok zaten. Ya öyle. camlar kapalı. Bir kapı açık hava alsın diye. Aynen öyle. Malzemeyi alayım. Ne zamandır boya gelmiyor? En son doğumu ne zaman yaptıydı? 4 ay oldu. Buzağısı 4 ay mı aylık oldu? şu an. Ha 4 aylık buzağısı. Aha. Durun lan. Montofonu. Dur ya. Biz geçen hangisini açladık ya? Düveyi açladık şu. Düveyi açladık. Ne oluyor? Tamam. Hayt. Bir video çıksın en azından bize. Video basamıyoruz mesela. YouTube'a mı atıyorsun abi? Aynen. Nasıl, var mı bayağı takipçi? Var bayağı takipçi var ya. Video atamıyoruz güzel işten işler yoğun. Çekim yapıyoruz ama bir şöyle boşluk bulup editleyemiyoruz şeyi. Ona da zaman lazım. Aynen zaman lazım. Dur. Hop. Aleykümselam. Hoş geldin Sabri. Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun? İyi bağım sen sonra. Sabri, iki Buyurun. inek var. Atar mısın be? Atarız abi ya tutarsın atarız. Var yani. Yatıs mı? Bundan sonra. Var var. Mıknatıs vardır anne. 2 tane. Bidonla bir şeyle yutturamadın mı ya? Ya ben beceremem. Tutacaksın delini. Bir de aykırı gelir. Aykırı gelirse Yok ya aykırı gelmez. çalışan bir olsa elini dibine kadar sokuyor. Bu ne? Yayındayız. Canlı yayındayız abi. Yumurtaları küçük öyle kismis de gözükmüyor da neden gelmemiş hayret yani bu ay. Ya bir hemen doğum yapar kadar bir geldi. 15-20 günde geldi. 20 günde geldi bir boya bir daha. Oluma vermedik. Daha yeni diye. Buzağısı yeni Bu arada Değil. Yok değil ya sadece şeye baktık ya. Yumurtalıkların durumuna baktık da. Yumurtalıklar çalışıyor. Bir hormon yaparız. Önce şu buzağı bir dinleyelim. Ondan sonra ona hormon yaparız. ya kamerayı çekiyor. Ya Sabri. Aynen abi. Çalışan olsa Aynen. Kamera mı abi ya? Dur. Evet dur abi. Şu takıldı bekle. Ya aman kapatın kapıyı. Bunu yapabilirsek. Dur lan. Sağlam büyüyor abi zaten. Bir sene sonra aşılanacak kıvama gelir bunlar. Dur. Yakaladınız mı? Ha bağlayacak mı abi? Öyle bakıvereyim diyeceğim de o şiddetliyse birkaç tane iğne yiyebilir yani. Bu ya. O zaman bağlayalım mı yine? Bağlayalım abi olsun. Şunları ayrıyetten iğne yaparız öyle serbest dolaşımdayken. Ay. Kaçarken mi? Buraya bu. Şuna. Fark etmez ya.
Bağlayamazsak oraya. Olur ya. Geçmez mi buradan geçer mi? Ne geçmeyecek? Bağlayıverem yanına ne olacak? Ya bir sıkıntı olmaz, sonra çözeriz ya iğneleri yaptıktan sonra. Bakın. Bakın Poyraz gel. Poyraz adı da. Poyraz Gel mı biraz. abi? Bırakayım mı? Sık soluyor. Burnunu Dur kaçmaz herhalde. Yok tutma ya, tutmana gerek yok. Bir ateşine bakalım da. Zaten öksürük de var, öbürlerinde de var. Tekin tükün öyle ya kuru sık öksürük soluyor. gibi. Sanki sıcakta şey gibi. Dur. Tamam. Ben. Neler çıkıyor diye. Sen ne korktun? Aletler diye. Sen ne korktun? Sabri o buzağıyı da göstereyim mi? Buzağının neyi var baba? Şey diye kamera diyor uzayı gösteriyorum diye. He, buzağı gösteriyor abi direkt. Şöyle uzaktan baktım mı gösteriyor. Yok mu abi ya, gösterir mi? Video kamera gibi bir şey bu ya. Öyle gösterse abi. Aynen. Yani şey aleti var mı, ona takıyor musun? Yok yok abi, o ayrı. 39 çok yüksek ateşi yok da. Nasıl? Yok mu? Çok yüksek ateşi yok ya. Ya bir işte aradığınız Normale yakın ama baksana soluması zaten şey sakat. değil mi? Biraz uzun Aynen. soluyor ya sabır. Aynen öyle abi. Böyle sıcakta yem yapmış böyle. Evet normal solmuyor yani. Sıcakta inekler solur ya. Aynı öyle soluyor. Hayvan olan yerde oluyor işte. Derdine dayanacaksan hayvanı İyi kurtarsın. ya. Ama olacak mutlaka. İnsanlar biliyor yani. Nasıl abi? Kötü ciğerler. Yok ya. Çok sigara içmiş abi. Çok sigara içiyor. Aynen. Açtım. Bir bakalım. Ben daha var. Çocuk yaparken seni çek abi. 5 dakikalık işleri var. İnsanlar da yapıyor mu? He? Bunlar da öksürüyor ya. Hep söksürüyor ya. Baksana. Biraz böyle bir görüyoruz. İlaçları reklamını koyayım. Nasıl? İlaçları Reklamını yapmayalım. aynen. Sıkıntı cezası var. Nasıl Sabri? İlacın reklamını yapmayayım diyorum. Sıkıntı cezası var diyor. He. Önce şu büyüklerden başlayayım dur. Tamam. Şşş. Canı yanar canı yanar. Şırıngayı diyecektik ya buldu. Dur. Tamam. Dur dur çıkma. Dur. Yaşa in. Ay. Ne diyeceksin o 2-3 tane iğne yiyecek, birkaç gün yapacaksınız öyle. Birkaç gün yaparız ya. Sabri. Dur. Sabri bir şey. Ama bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk sıcak olma. Zaten birine bir geldim ben, sıcak hepsine diyor. Öksürükten de değil, öyle sık sık soğuyor. O akciğer hastalığı en çoğunda var şey. Öksürük. Hepsinde var diyor ya. Bak, Şu ara var mı şey? Her yerde var ya, denk geliyor. O mevsimsel değişiklik kaynaklı. Hava genelde. işini. Hava sabit gitmiyor. Bir sene Celal şeyden, öksürükten 2 tane dana yiyordu. Ya doğruyu soğukta sormuşlar. Ya, Bizim o, öyle olsa zaten nasıl? ya o görev açık besiyor ama nasıl olduğunu bilmiyor. Yani açık besi yapıyor ama önünde yiyen duruyor. Bakıyor Ya ya. açık beside de oluyor, olmuyor değil. Onlarda da oluyor ya. Mevsimsel değişikliğe bağlı. Böyle büyük danalarda. Zaten pazarından falan gelen dananın 10 tanenin bir tanesi ölüyor illa. Ne yaparsın? Hadi ya. Tabii canım. Yok ya. Çok kötü değil mi oralar? Karışık. Ya kötüden ziyade zaten adamlar besici iyi malı çıkartmıyor pek. Değil mi? Pazara getirdiğim ona Aynen göre. pazara yani küçük buzağı adam kendi besici zaten. Ne gerek var şeye diyor. Değil mi? Adam. Sabri bunun bir iğne şeyi var. Şu sert yeri var burada. Götür olmadı. Abi iğne vurulmuş oradan şişlik kalmış. Ha, işte gördün değil mi? Dur. Gördüm diyorum aman abi seni devirir onlar. Yok diyemez ya. Seni devir. Bunu Şimdi- salalım mı dursun mu biraz? Onu o dursun biraz ben şunlara yeni yapacağım. Dur. Koşmaya bak koşmaya. Ay yanlış iğneyi aldık. Bunlara birer yeter ha Sabri. Birer uygulama yeter. Tek uygulama yeter abi bunlar. O tüysünü sorun bakalım, niye öyle kıvırcık dik mi var? İşte yok. Kızım Şimdi- mı diyor? Yok şey diyor. Kızım demiyorum ben. Sabır tutalım. Poyraz'ın Mandopon tamam. Montun tamam. Şimdi hangileri beyazlara mı gidelim siyahlara mı? Beyazlara vur istiyor abi. Beyazlara vur. Şu bak şu beyazdan kaçmaz. halledeyim. Kaçmaz o.
Bakalım. Beyazın işi bitti. Şimdi şu küçük var. Değil mi? Tut bakalım. Ufanın tutu var Oktay. Kısımlar abi bir tarafa da. Ben şu büyüye vurmak istiyorum ben de. Büyük de... işte. Şimdi beyazın hangisine vuruyorduk? Şu. Ona vurduk, küçük kaldı. Gel. Kız var, bir de şu var. O ikisi mi kaldı? 3 tane var. Bu dişi. Dur. Kutu var Oktay, önüne geç o. Şöyle bir yere sıkışsalar. Heh, hangisi? Bunlardan hangisi? Ona vurdun abi. Şu mu var? O var, evet. Tamam. Bir de şu küçük var. Sen küçük. İyi Heh. sıkıştırdık onu. Bir de dişi kaldı. Bak bu nasıl öksürüyor. Hangisi? Kız mı öksüren? Ha, dur Oktay dursun öyle. Ve şu mu kaldı? Aynen, o dişi. Tamam bitti işler. Tamam değil mi? Bunlar bir Aynen tamam abi. Alabilirim kamerayı. Of. Şey vurdunuz mu? Hepsine vurduk yenge. Büyüklere de vurduk, küçüğe de vurduk. Salayım mı? Şimdi abi şu ilaçlardan günlük tedavi. Kafesli mıknatıs Avrupa tipi. Ama bunu abi yapmıştı o zaman fazladan o zaman yüklüydük da. Şöyle Vardı ya Çanakkale'ye çekimi gidiyor. yapayım. Şimdi tut abi bundan sen. Avrupa'ymış. Avrupa mı? O Avrupa ya. Japonlar daha iyi. Bunları yutturması da de. Bir de kafes kırma meselesi var. Bitti mi? O Japon'a dönenler mi? Yok Japonlar düz abi. Küçüktür. Bir demire doğru atıver şak diye yapışır yani. Kendi çeker direkt Yani demir. böyle dönüyor değil mi? Dönen mi? Aynen dönüyor aynen onlar. O zaman da Hiç anlamadı. Gitti. Oldu. Gitti. Nasıl attım boğazını o kaydı. Yukarı çıkıversin. Ne? Kamera. Canlı yayındayız. El salla. Bırak bakayım abi. Çok kenar, ağzının kenarına aldı. Bırak abi de atsın. Atsın mı? Gülsün bir kere daha yapacak. gevelerim ağzında. İşte geveliyor ya. Çok geveliyor. Yut lan, başka şey olsa yudar ha. Yuttu da. Öteki çabuk salladı ya. Öteki gitti de. Ne varsa sallıyor ama. Ne ters geldi ya. Sonra Şey mi? sen öbür taraftan şey yap. Bu Yakalayın. taraftan yakaladı. Ters geldi bana. Bu hiç ha. Hemen salladı. Şarapçı geldi. Aman Şu bu tarafta. Aşağı. Bu tarafa da dur bakayım. Dur. Bana şey kalır ya. Gene yutturursun. Ne kolum kaptırırsa bir de sabır. Tamam yuttu herhalde ya. Bırak bakayım yutmuş. Şöyle bakalım. Tamam mı? Tamam. Çıkarırsa sabır bir de çıkar. Şu ellerimi yıkayın. Ben buradayken çıkartsın değil mi? Tekrar sokarız. Aynen. Borcumuz sabır. 20 lira alsak yeter ha. Komşu yanında var mı ya? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bölgede buzağlarda olsun, kuzularda olsun yoğun şekilde akciğer hastalıklarını görmekteyiz. Neden görüyoruz bu hastalıkları? Ben birkaç sebebe birden bağlıyorum. Aklıma gelenleri size sıralayayım isterseniz. Bir artık yeni nesil biraz daha nazlı, daha kibar. Artı hayvan hareketleri çok hızlı, hastalıklar çok hızlı yayılabiliyor, dağılabiliyor. Ki tabi bu hastalığın böyle hayvan hareketiyle bir alakası yok ama bölgenin hayvanı değil. Trakya'dan gelmiş bu hayvanlar. Tabii bir buzağda başlayınca zincirleme başlayabiliyor. Bir de bilinçsiz antibiyotik kullanımımız var. Şimdi önüne gelen meşhur bir ilaç var. Kullanıyor bunu, artık tabii fayda etmiyor. O da ayrı mesele. Bundan 40 sene önce, 50 sene önce basit bir oksitetrasiklin preparatı veya penisilin preparatıyla akciğer hastalıklarını düzeltirken şu an uç nokta antibiyotikleri kullanmamıza rağmen akciğer hastalıkları düzelmiyor. Ondan sonra başka işte mevsimsel sebepler ne oldu bölgede? Hava değişiklikleri çok hızlı oldu. Bir ağır rüzgarlar, şiddetli rüzgarlar, havanın soğuması, ısınması, yağmur, şu bu derken
hem yetiştirici hava değişimine hayvanları korumakta böyle geç kaldı, hem de geç kaldı derken ayak uyduramadı diyeyim. Hem de hayvancağızlar kendileri ayak uyduramıyorlar. Şimdi 1 yaşına kadar olan hayvanlar genellikle daha çok görüyoruz bu akciğer hastalıklarını. Buzağlarda diyeyim, düvelerde diyeyim. Neden? Çünkü o hastalıkları tanımakla meşguller. Şu an bağışıklık sistemleri bütün hastalıkları tanıyor. Yani akciğer hastalığı olsun, bağırsak hastalıkları olsun. Ve yakalandığı zaman tabi cevap veremiyor. İnekte böyle bir şey yok. Zaten hastalığı tanımış. Herhangi bir akciğer hastalığına karşı daha bağışıklığı daha yüksek, daha iyi cevap verebiliyor yani. Tabi ineklerde olmuyor mu? Oluyor. Ağır zatüre vakaları. Çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani bu akciğer hastalığı buzağlarda olsun, genç hayvanlarda çok sıkıntı. Bir de aşılamanın önemi var bunun gibi durumlarda. Aşılamanın ne önemi var diyeceksiniz. Yani antibiyotikten ziyade aşının yapılmasını daha çok tercih ediyoruz. Neden? Çünkü herhangi bir bağışıklık geliştirme, direnç geliştirme gibi bir durum yok. Her kullandığımız antibiyotik bir sonraki nesile daha kibar olmasını, bir sonraki mikrobun, yani aynı mikrobun daha güçlü olmasını, daha dirençli olmasını sağlıyor. Böyle sebepler var. Zaten sığırlarda hava dolaşımı, yani nefes alma, akciğerlerde hava sirkülasyonu yavaştır, velopları fazladır. Böyle şeyler, hastalıklar akciğer hastalıklarına yatkındır. Yani sığır hayvanı. Dolma ve bu antibiyotikler çok rahat bir şekilde satılabiliyor. İTS, ATS var diyeceksiniz artık. Zor mor diyeceksiniz. Yani QR kod gelsin falan diyoruz biz, ama o gelse bile tekrar satılmaya ve kullanmaya devam edecek. Yani daha çok yem katkıların ve aşılamanın önemini bundan 10 sene 20 sene sonra anlayacağız, ama tabi bayağı sıkıntılı olacak. Şimdi böyle bir akciğer hastalığı olduğunda ne yapıyoruz biz? Dediğim gibi uç nokta antibiyotikler artık kifayetsiz kalıyor bölgemizde. Kombine tedaviler uyguluyoruz. Bir uç nokta antibiyotik artı akciğerleri rahatlatacak, böyle ödemini alacak kortikosteroid preparatları, ondan sonra hayvanda yüksek ateş varsa ağrı kesici, ateş düşürücüler ve yanında ekstradan bir antibiyotik daha giriyoruz. Bu uç nokta antibiyotikle uyumlu. Kafanıza göre girmeyin. Yani yetiştirici olarak bu kanalı izliyorsunuz. Ben bu kanaldan bunu öğrendim, böyle yapayım demeyin. Bu direkt veteriner hekiminize danışın. Öyle uygulayın ilaçlarınızı. Ama emin olun, yani bu bilinçsiz antibiyotik kullanımı başımıza ileride daha büyük belalar açacak. Bakalım, beraber göreceğiz. Ondan sonra ne yaptık? İşte bir mıknatıs attık, bir ineği muayene ettik. Boğaya gelmiyormuş. Normalde servis periyodu dediğimiz bir durum var. Tamamen insanların işte uydurması, ineği biraz makineleştirmek için yaptığımız bir söylem, servis periyodu. Bir ineğin iki doğumu arasında geçen süreye deniyor bu. Yani inekte karlılık olarak biz senede bir buzağı veya işte 13-14 ayda bir buzağı şeklinde alıyoruz. Ağır sütçü ırklarda, yani çok süt veren ineklerde, Holstein gibi hayvanlarda. Fakat işte ineğimiz 3 ayı geçmiş, boğaya gelmemiş. Ona bir hormon uygulaması yaptık. Acaba 3-4 gün sonra gelir mi diye düşünüyoruz. Yumurtalıklarında çok sıkıntı göremedim, ama büyük ihtimal gelir.